Bienvenidos a una nueva historia, donde un ruido sorpresivo tiene a los animales preguntándose ¿quién ronca en la granja? Había una vez una granja muy tranquila y alejada del ruido de la ciudad, donde los días transcurrían serenos y las noches eran un refugio de paz. En esta granja vivían muchos animales, cada uno con su rutina diaria, sus juegos y sus descansos. Cuando el sol se ponía y las sombras se alargaban, todos en la granja comenzaban a bostezar y a prepararse para la noche. La oveja, siempre la primera en acurrucarse en su rincón favorito, cerraba sus ojitos y suspiraba dulcemente antes de sumergirse en sueños de prados verdes. La vaca, con su paso lento pero seguro, buscaba la comodidad de su establo, pensando en los rayos del sol que calentarían su espalda al día siguiente. El gato, maestro del arte de dormir, se enrollaba en la paja más suave que podía encontrar, dejando que su ronroneo se mezclara con los sonidos de la noche. Los cerdos, amantes de la comodidad, se acostaban uno junto al otro, compartiendo calor, pues eran muy friolentos. Los caballos, con su elegancia innata, reposaban con gracia. Y las gallinas, siempre meticulosas, se aseguraban de que cada uno de sus polluelos estuviera a salvo bajo sus alas antes de cerrar los ojos. Así, con todos preparados para la noche, un manto de silencio cubría la granja. La tranquilidad era tan profunda que parecía que hasta las estrellas observaban en el silencio, respetando el descanso de todos. Pero una noche, algo inusual sucedió. Un sonido desconocido rompió el silencio. Era un ruido tan fuerte y desacostumbrado que algunos de los animales se despertaron asustados. Al principio, nadie sabía de dónde venía ese estruendo que interrumpía su sueño. Con ojos somnolientos y expresiones de confusión, comenzaron a buscar la fuente de aquel sonido. No tardaron en descubrir que era el perro de la granja, quien, acurrucado en su rincón, roncaba sin darse cuenta del alboroto que estaba causando. La vaca, siempre considerada y amable, intentó solucionar el problema acercándose al perro y estornudando con fuerza, esperando que el ruido lo despertara. Pero el perro apenas si se movió, estaba sumido en sus sueños. La oveja entonces pensó que quizá un susto amistoso haría el trabajo. Se acercó sigilosamente y con la fuerza que pudo reunir gritó ¡bu!, justo al oído del perro. Pero para su sorpresa, el perro simplemente se giró y continuó roncando. El gato, con su sabiduría felina, sugirió una melodía para calmar al perro. Así, cada animal aportó su voz. El gato con su maullido, la oveja con un suave balido, la vaca con un tranquilo mugido y hasta el cerdito se unió con un tímido oink. Pero la serenata nocturna no tuvo el efecto deseado y el perro seguía roncando. Después de varios intentos fallidos, los animales se resignaron a buscar un lugar más tranquilo donde poder dormir. Al amanecer, con los primeros rayos del sol bañando la granja y el canto del gallo anunciando el nuevo día, el perro finalmente despertó. Se levantó, se estiró y bostezó, y sin tener idea de la conmoción que había causado, empezó a corretear feliz por los campos. Los demás animales, aunque cansados por la noche de interrupciones, no pudieron evitar sonreír al ver la energía del perro. Y así, entre bostezos y estiramientos, dieron la bienvenida a un nuevo día en la granja, esperando que la próxima noche fuera más tranquila y todos pudieran descansar en paz. Y colorín colorado, la cuentacuentos ha terminado. Pero no estén tristes, no es el final. Pronto vendrá otro cuento genial.
con risas, juegos y mucha diversión. Esperen la próxima historia con emoción. ¡Nos vemos!